Jo tempuannya apa katenggang si carano kurang kapau pai kaladang sarupo kode jo bajunya iyo buru alakunya alang ayam tapau di sembanyo kurang sari apa bajunya pai manggane kapadang mua iyo sari bayam putih indah siko alang mayemba jika mandi denai di hulu ayeuna usah adi esau di sawusa dikaruhi jika mati denai dahulu mati nan usah adi ajan dijang usah diratoi kurang kapau pai kaladang sarupo kode jo bajunya iyo buru alakunya alam ayam tapau di sembanyo kurang sari apa bajunya pai manggane kapadang mua iyo sari bayam putih indah siko alang mayemba jika mandi denai di hulu ayeuna usah adi asau di sawusa dikaruhi jika mati denai dahulu mati nan usah adi ajan dijang usah diratoi dijang usah diratoi dijang usah diratoi